เชี่ยแม่งเอาจริงๆเว้ยมันเหมือนยิงสู้ไม่ได้อะเจสันยืนเบ่งกล้ามอยู่ตรงกลางอะอุ้ยชุบนะมีชุบนะนั่นไงแล้วจุดเปลี่ยนเลยแล้วเปลี่ยนเลยไอเจมมึงไม่มีเฮียอะไรจะพิมพ์แล้วเหรอsomething on the jet, of course, but we don't know exactly how that will fare because there are so many different factors to consider. ปกติมึงดูช่องนี้ไหมกูเดาว่าไม่แล้วมึงไปไปดูที่อื่นที่ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง So we have some probing here with something in the lead and Divide just behind him up towards garage. Astra Orb ready to sandbag progress. Immediately bypassing a lot of utility and a lot of entrances smoked off. They will be able to get the spike planted soon unless Zeta pushes in. Well, PRX so far so มันดูจิตไปอะไม่ไหวมันยังไม่มีเฮียเลยสัตว์นั่งอยู่หันตูดมาหน่อยบูมจะเสร็จแล้วอะไรอะไอ้เฮียแม่งโคตรจิตอะจะอ้วกไอ้เหี้ยมันประเภทไหนวะ Does spot Mind Freak all the way in the back. That is his position reveal though. Yeah, seen again over there. 2-0 คู่นี้ Mind Freak taking some shots over here from Laz. Gonna try to come out here with a pop flash, but this is gonna end the way you would expect. น้องจริงยิงโดนทุกนัดไม่พลาด In the start, they were able to bypass anything that could sandbag their entry onto the B site. They took it, and there it is. PRX with the first win. And hopefully for their case, many more to come. But Zeta, again, you know, a game like that is not going to be representative of the future rounds here for Valorant. หันซ้ายหันขวาแตกหมดเลย If you look at how PRX are playing, it's just taking aggression first. แม่บอกแล้วมันธนูไม่แม่นหรอกเดี๋ยวมันยิงปืนแม่นไอ้เหี้ยเนี่ยกูรู้แล้วและแม่นจริงฮะแม่นแบบแม่นเลยอะ Same movement here again. An approach over here towards B. ซูก้าชิโย Do have Sugar Zero ready to be on the receiving end. หิววะเยอะข้าวไม่มาส่งทีวะ It will be an easier point of entry, although we do have two lurking up here in heaven, not far from it at least. They do decide to try to take a fight. Immediately evading the paint shells too. Everything's smoked off. Same plant. We've got the rifles. We want to hold on to them. This is going to be a plant right on the edge of stairs here. Zeta's going to have to try to come in here for a retake. They're just waiting to coordinate that and move in right now. We should note this was a heavy buy here with something holding a Vandal. If they could even get a couple kills over here and make PRX buy guns for the next round, that would be a win. Not going to be easy though. They're going to try for it. Sugar Zero there with the classic. Nicely done. But there's going to be a wraparound here. Forsaken, so good, but ultimately Deb gets him too. It's a 1 versus 2. A fake defuse comes in. ไปหนึ่งตัว Let the clock run. This is a plant for long. ไปไม่ให้หมด Oh no! Oh my God! Deb actually. เอาโดน That's hilarious. โอ้ไม่ทันแล้ว Hilariously painful. แต่ก็ตัดปืนไปเยอะครับสำหรับเซต้า Out of our misery. But Zeta, you know, getting that many kills back there in round 2 is huge. The only thing that Zeta can carry with them is, of course, what weapon did they bring with them? It's just something with this Vandal. Yeah, it was actually just a Vandal. Okay, they did a lot of damage. PRX needs to buy hard. Something overlaid ไม่ฮะเก่งจริง You know, this is not going to be an easy round 3. An impressive showing, honestly, for Zeta, all things considered. It's also just เฮียเจสันแบกจัดเลยว่ะ เฮียถ้าไม่ได้เจสันเอาไป3นะบอกเลยสถานการณ์แย่กว่านี้แบบหมื่นล้านเท่าเฮ้ยตกใจนึกว่าเน้นอะไรขนาดนั้นเพื่อน They're going to be very frugal, and you're right, that could certainly help them coming in here. So we've got a tech pause. บูมไว้ใจได้ไหมก็ล่าสุดมิดแพ้นะล่าสุดคือก็แพ้กูแค่นั้นแหละจบอันนี้จบละอันนี้เนี่ยตอบได้แล้วว่าไว้ใจได้ไหมล่าสุดที่มิดแพ้ย้อนไปเลยคือเผลอกลับไปลงแข่งนิดเดียวเอ้าชนะเฉย
Now A is เผลอกลับไปลงแข่งแป๊บเดียว make some ไอ้เหี้ย progress up here. The question is going to be over here, the hot peek here from Laz, and Laz isn't going to be able to deny anybody entry. The paint shells come in there and drive แล้วมึงจะให้กูหยิบอันไหนมาพูดล่ะก็นั่นคือแข่งล่าสุดของกู Very easy plan. Oh! He does hold his ground not to get traded by Jing, who tries to escape, but 10 will find him in the back, and this is now how ZETA sets up for the retake. 2 players remaining. Oh, great shot here from Forsaken. He's going to push up, try to regain a new position, leaving the Viper back down there to defend, and another kill. Oh my God, it's a 1 versus 2 right now. Can Divide clutch this? Depp and Crow on the lurk. The spike still ticking away. That's a good fake. Oh my God, he almost gets it. Just in a microsecond, you can see this is how you play together as a team. One person to peek out first. Depp actually sidesteps back a little bit, just into its elbow. Enough for Divide to miss that spray transfer. Well played by ZETA to win this retake. 1 to 2 right now. And they threw the blast pack on the other side of the pillar as sort of a red herring as far as what the movement was going to be. A beautiful setup. Ultimately, it does come out with them winning, but each of these wins so far in the last 2 have been so close. And not only that, it's important as well because it is close, a lot of the kills are kind of back and forth. Forsaken was able to pull out the Seekers in the previous round. This round, Depp has the showstopper available. And that's very useful for a retake. Okay, another push up towards A. This time it's going to be Laz once again, all the way in the back, ready. They do have 10 with the judge right now. If they feel like they need to try to defend heaven, the question is, is PRX going to commit up there? They've already infiltrated the site again, and it looks like it's going to be covering from the low ground. Wow, 10. That's a judge position just to counter something if he does updraft up, or even Jing. Still, PRX showing a lot of control and discipline. They back off. Oh, Mind Freak with a great shot there from Hell. Fantastic. Something with a pretty deep lurk up into heaven. But right now, I mean, oh, hold on a second. They've actually got 10 down here with the judge. They've cleared out the bottom. Did PRX outposition themselves? No, I think they're fine. Unless it's in the smoke. Okay, that was close. That was close. I was a little worried there. I get the idea they could spray down for that defuse, but that was getting a little bit scary. Now 3-1 here. PRX in the lead. Yes, and you have to admire how, well, both teams really, because I like what 10 was going for with the judge inside of the Nebula, but at the same time for PRX, because they are doing this mind game. It's the same toxic screen setup up by A. Mental conditioning. They use it to sneak past A ramp, but at times they just lower it down and explode onto the side instead, along with the blast packs and jet dashes on the site itself. In a lot of these rounds, you could do this multiple times, but guess what happens next round, Tasteless? We might just go to B instead. If you're a ZETA, you're kind of tricked into ไม่ต้องล้างทำเหี้ยเลยล่ะช้อนพลาสติก Except it's not. It's that mind game, the randomization, right? Even when you use your utility in that way, you're not even getting information. You're just making the guessing that much more on the razor's edge, which is really brilliant, to be honest. A lot of support here for PRX in the audience, by the way. Really cool to see all the fans come out for them. But we have a lot of ZETA fans down here as well. It's been my favorite part of doing this show so far is just seeing all the international fans come out and show their love for the teams. But right now, ZETA's in a little bit of trouble. ZETA has been มันเป็นการ outclassed. Obviously, the ขจัดพลาสติกให้ออกไปจากโลกให้เร็วที่สุดครับ and opportunities are going to be created. The more มันผลิตออกมาแล้วกูก็ต้องรีบขจัดออกไง Very good execution. Maybe they can recover, but right now this is a train มันก็อยู่อย่างนั้นไอ้สัตว์ ZETA has to stop because PRX is starting to combo out these wins back to back. That's right, 3-on-1. This is PRX's map. กูนี่แหละเซฟโลก We also know that ZETA aren't slouches on this map as well. And there it is, the seesaw back over to B that you were mentioning, Quack. And something just go right. Oh nope, they're going to get the Astra bubble up at least. Oh. อุ้ย Oh, แรงนะ play by Sugar Zero though. Instantly hearing the Trailblazer, he backs off. นี่ไง He 1.6 knows he's on pistol, so he's gonna hide inside the smoke. อุ้ย Oh, 10 with a beautiful shot there from the Sheriff. Takes Mind Freak out. เดี๋ยวงอนนะอย่างงี้ไม่เล่นด้วยนะ They're gonna start to try to collapse the position here for PRX. Forsaken is something though, fighting back so well. Oh, 10 keeps หมาย going. ถึง CS หมายถึง CS
Oh my god! Oh my god Frenzy getting chased down, but he just backs up.วิ่ง It's ทำไม down to วะ the เพื่อน one-on-one. The spike was never planted, by the way. It's making a beeline over to A as fast as humanly possible. We're playing a game of tag. You're it. All right, so a plant just behind pillar. This could go either way. 10 a little bit lower on HP than Forsaken. โห10วิ่งไกลเกินเพื่อน Well equipped to try to take a fight. 10 actually comes up through วิ่งไกลเกิน and is taking his time here. Forsaken. โดนนะ Strange position, right? He has so many possible angles he'll have to cover. That's exactly right. Now, in a one-on-one, you're never quite sure where your opponent's going to show up from. He could be elbow. He could be มีแฟด He could be Rams too. มีแฟด No โอ้เรียบร้อย Beautiful. เห็นบ้อง 10 gets it. The barrel just exposed. These guns are too long, man. We gotta You shorten gotta them hold up. that vandal in your armpit. เจสันแอบพลาด That's ปะ the วะ only way to do it. อันนี้กูไม่ได้เก่งนะ Pull out your knife instead. No, I'm kidding. จะบอกว่าทางที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ดูเข้าไปมันเห็นอยู่ละ And it just คือเจสันมัน goes แฟด down ซี to ที that ไปแล้วอะทำไมไม่ดันซีทีไปวะ In this moment, Zeta was just a little bit better. ไปเล่นให้มันเหลือทางเดียวอะไม่ใช่แบบทุกทางอะ The way that they went in on the aggressive. ไม่ใช่นะคือมันแฟดซีทีไปละทีนึงเว้ยกูเห็นในมินิแมปแล้วมันเคลียร์มันน่าจะเดินไปอะอย่างเงี้ยมันโดนทุกทางอะดิ Yeah, a very important moment there for Zeta as they do play a little bit of catch up. But overall, an extremely chaotic round 5 here. We now go into round 6. And we could have the first real action up. ไม่แต่กูเล่นเองกูก็ไม่ได้หรอกกูเล่นเองมันก็ไม่ได้แบบนี้หรอก ไม่ได้แบบที่กูคิดหรอกเขาถึงต้องมีโค้ดไงเนี่ยแฟดทีทีเล่นสกรีนเข้าใจว่าวางปิดมึงก็มองสกรีนเนี่ยมองทางเดียวเนี่ย Something might have sneaked up. I think he saw a barrel. Ooh, great quick shot. reactions. Ooh. And they're gonna just go ahead and re-rotate now. Keep Zeta guessing. แฟดไม่เจอไม่ใช่ไม่มีอาจจะคิดงี้โอเค Don't have to guess so much if you have. ไม่ต้องแฟดแล้วหน้าหีไม่ต้องทำอะไรแล้วด้วย Divide, will he swing out? Wow. ระแวงไปหมดละอย่างนั้นไม่ต้องเล่นละ Beautifully done there by him. This is a slightly different look from PRX. They're going to be audible as they come up over here towards B, but they're also going to be พอเขาบอกว่า high ใช้ in อารมณ์ numbers. ขำๆไง ว่ามันที่ไหนล่ะ Only Crow left over with some shots spammed through the cloudburst. He's going to try to wrap it around, but a shorty's going to answer that. It's up in the air in your face, Depp. Spike planted. The only one left, and Davai is right on his tail. This is such a healthy spot here for PRX. They are in a position to possibly bring 5 rifles with them into กูตุยข้าวกูดีกว่า a win. Depp going to look for a pick, look for maybe something. Are we gonna knife? Uh-oh. Are we? Oh, yeah. So many ways to die in that round. Yes, 4-2. Still, you're absolutely right. ตั้งแต่บ่ายยังไม่ได้กินข้าวก็ฟิน right now. And if you take a look at the kill feed or the leaderboard, Forsaken still such an incredible MVP. An incredibly consistent performance since last week, and he's 13-5 right now. เชื่อว่าช็อตตี้ไงก็โดนเนิร์ฟ Strong right now. มึงรู้สึกเหมือนกูไหม One of the sharpest players, I think, in the region. Flawless อะไรที่แม่ง victory ใช้เยอะ there. เกินไปแล้วแม่งแบบสักเซสมากอะช็อตตี้อะ Things are แล้วราคา speeding แม่ up งโคตร now. ถูกเลย A push down into A. Viper all stacked on top of each other. The Boombot's going to try to get a confirm. มันไม่โกงเหรอ It's over here on the side, waiting มัน for โกงมากเลยเว้ย Mind Freak over here. Ready for anybody who's going to come around. If you can see him through Ramen, he's not. But is he going to see him this time? Jing! Meanwhile, Jing kills 2 people, but ไอ้เหี้ยระยะใกล้ right, well, they do ระยะใกล้ราวปืนพก way outside of B, but A is the place they need to try to defend. บางคนเลือด100บางคน125 Just in the open here ช็อต by ตี้ Zeta. ระยะใกล้สามารถฆ่าได้ Very 2 คน deep lurks. ภายใน1แมตช์ Jet over here ตึม and ตึม something looking for, จบ to maybe even wrap around and catch them up into mid. This is a very well ตึมหาย 2 here for PRX. ชนะเลย Yeah, they have the angles. Of course, Zeta walks right into him. โอ้ย Trying to track it, but That was an วู้ unusual. ซูซันโต Divide ready to get 1. Can he get 2? เฮ้ยวัดโอ้โหวัดสุดเกินดาไว้เพื่อน tiny bit of movement error. Oh my god! Ui! Oh my god, it was so โอเวอร์เลดไหมล่ะ Oh, that was so good. เชี่ย That was like such an intelligent ดู IQ มันดิ tactical read. ดู IQ มัน To ดิ basically
คิดเร็วทำเร็วอ่ะ through the bubble with the This shorty. guy. I've คิดเร็ว seen him ทำเร็ว do this, จัด like, a couple other times, but like just to have the คิดไม่ instinct ได้ to go, นะ like, all right, well, you're going to try to set up a position where you can at least try to figure out what's ฝั่ง going นู้น on ยังไม่ทัน on the ตั้ง other ตัว side. เลยอ่ะ He's such an aggressive, in your Let's watch it face again. player. It's like, I know what to do. Boop. That made me jump. I'm not gonna lie. I almost dropped our. เหี้ยเพื่อนๆชื่นชมนะอย่างเงี้ยแม่งของจริง 5-2 ทำจริง and PRX. They've got 5 คิดเร็ว ultimates ทำเร็ว right ครับ now. Jing ready. Showstopper in hand. Can he find a target? He's going to start looking. He gets one. There you are. I've got your trail. That's below. And the Seekers come out. They know that their player's up over by mailroom because of this. Oh, something. Come on! Oh my God, that aggressive Never. style continuing to work. We're Never, seeing, P. very passive Zeta. Are they going to try to come back around? PRX just leaning into their own strengths here. Another round with 5 rifles in hands. No deaths so far. เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณซับสไครต์ครับ This is what you expect น้อง to พี see เทพ from ซ่า this W Gaming team, organization, agent composition, whatever you want to call it. They embody this. เนิร์ฟยังไงนะเนิร์ฟที่ดีที่สุดที่วันนั้นที่พี่เคยพูดอ่ะ Very comfortable here. 1 นัด They're on the hunt. ทุกกระสุนน่ะถ้าโดนอ่ะ พี่ว่าให้มันรวมสัก 80 ไหม Yeah. ไม่ใช่ 1 นัดสามารถฆ่าได้ 1 ตัว Too far. 100 ก็ได้อะ100 ตอนนี้มันสามารถ 1 นัดฆ่าได้เกิน 150 อ่ะ Got the information. แม่งโกงไป อย่างน้อยมันต้องใช้ 2 นัดเพื่อให้เขามีโอกาสได้สวน If อ่ะ you're in Zeta's shoes right now, this is like how you're thinking. You know, past few rounds, PRX actually were a little bit slow, a little bit careful. Right. They always have that wall up by A, the one that I was talking about. อันนั้นคือ And ดี then ดีที่สุดนะพี่ว่า in the เพิ่ม next ราคา couple มัน of คงไม่ได้หร rounds, อก all of a sudden, they're blast packing into your face. Something's got the shorty out, and he just points that at your chin. Like, how do you react to that? Wild. And they did a good job just fishing for information. From sewer, they saw, okay, we know where Laz is. They drop down. Laz tries to rotate, but that's going to give an advantage for the person on the other side over there towards A, and so they get that kill. เล่นง่ายนะ So ช็อต it's gonna ตี้ be อ่ะ Viper's pin at A immediately. Whoa. Spike down B. Oh, We may what? be into round 10 before we know it. มันเล่นง่ายเกินช็อตตี้อ่ะ It's the big exchange up over by Garage. Again, Yeah. you can never quite predict it. Sometimes you just walk into a head-on clash, and Zeta comes พี่ out เล่น on บ่อยด้วย top. มั้ง Now, one thing to note is that although Devi probably not going to survive, ด่านบายอ่ะไปเล่นดิใน they ยูฮอ did bur- โคตรเฮียเลย Zeta did burn through the Viper ulti, which is really important. You know, a lot of times you have to win the round if you're going to use that Viper ulti, in theory, if you're going to eventually win a half or win a full map. It's so they've got, Oh my god. so they're just going to cover the spike. They're going to play it safe, as Zeta is known to do. Now, is Devi going to do anything crazy like try to peek? If he does, I think there should be no way this would work. No. No. You imagine this. How do you like? What do you say when you see that? Yeah, you die. You don't say anything. Okay, good win here for Zeta. A needed one as well. This time something is going to be on the operator. Again, we did see that Viper's ulti get burned through, so they're not going to have access to that for many more rounds to come. พบขยะ 1 ตัวเฮีย Probably interested in trying to อย่าไปให้ฆ่ามัน pick right away here. As we've got that crisscross of the 2 Viper walls set up over ไม่อยาก here เส at ว A. นาด้วยเฮียเปิงน้ำลาย Again, we saw how in your face he was. Now he's looking to play at long range, and that's the versatility of it. But at the same time, they have to consider what Zeta are about to pull off, and Zeta are trying to play with information. They need to มันไม่ใช่ figure แช out ทช่อง where พี่ the เอาปะ are gonna come from. Now they just walk Oh, straight. my- โอ้ Gets his revenge, reminding Zeta who's in charge of B. He's going to slip through. 10 does not manage to spot him. พ่อมันไม่อยู่มันเลยมาหา He's พี่ on site yet. With a lurk, he's going to get another, almost an ace, but that's okay. Jing will pick up the pieces that Mindfreak couldn't. Oh my God, great round. That's just the mind games that we've got. 2 teams again. PRX a little bit of noise towards A. They thought that perhaps Garage was safe. But lo and behold, we have this one person with the perfect head height across our placement. Perfect shots, almost a flick to the ace. Yeah, crazy moment. And what is going on at B, by the way, where one guy just gets all the kills at B on one team or the other? This is highly unusual.
bit of a misread. A little bit unfortunate for ZETA. You never even really got to see something and what he could do with the operator this time around. But that's why this is such a good position for PRX. Again, you have the same thing up by จริงๆถ้าไอ้เฮียบัตอะ Something's just lurking up อ่าน over แชทช่อง by มันทุก If แชท anyone นะ pushes out, if he hears แม่งประสาทแดกแล้ว guiding light, he knows he could potentially fake them กู out. ไปนั่งดูมันบ่อย And at the same time, up over แชทแม่งโคตรฝักโต๊ดอะ that's being covered up by ZETA with their Astra Stars. So โต๊ดมากอะ it's up to the A side, if I'm being honest. ZETA has to make sure that they put up a wall here and defend it from PRX. แต่ It's ก็ not going to be easy for แต่ก็มัน PRX to navigate this. They're going to send เขาเรียกว่าอะไร him อะ through and ping him. They're going to get to confirm something's looking for a shot. His crosshair is not in the มันก็ right นัวอยู่ใน spot พื้นที่ right ของมัน now. มันไม่ได้ผิดนะ He's going to go for it anyway. แต่มันนัว That was a อืม chaotic moment. มันนัว Laz has taken out 3 so far. The มัน operator ไม่ได้ผิด now นะ out of the เพราะว่า hands ช่อง of มัน the ก็ players here. ก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ PRX is going to try to fight อิสระ through. เล่นได้ Laz keeps ก็เลย dropping ไม่ him. ผิด Down A. Just Mind Freak left over. Completely surrounded, by the way. Last smells blood. Oh my god. He got the ace. I can be so much more. This is crazy. โอเคพร้อม Great defense over there. PRX might have pushed their luck. The man with Japan on his shoulders. Such a tense Ui! moment here. And this was wild. Laz actually getting a double kill. And then just continuing to shut down and push after Oh, push Laz. after push. แล้วหัวหมดเลย 5 HP doesn't matter. หัวหมดเลย Take out 2. And they are หัวหมดเลย as well. We might be nearing the end of the first half, but โคตรคม they're แรด pumped รัก up, โทษ and นี่ this น้ำตาลที่อยู่ใน is นมปาก by no means ฝั over. กโตนนี่น้ำตาลที่อยู่ในนมเปล่า Aggressing towards Nan. the A site. เหี้ยตลกความรู้ nipping at the แก้ไง heels ทีนี้ here of PRX. ช่วยกูด้วย ช่วยด้วย PRX now Careful. thinking twice about actually trying to come through here, or at least letting the clock run a little bit. They've got something here. They're going to see if something can try to initiate. Through the cloudburst he goes. ไอ้ but เป็ด he was น้ำแดง right, is where his opponent's going to be. Oh my Oh, he God. whips it. Oh, Laz does it again. ย้ำด้วยคำแรกไม่สลด Now how ZETA is adapting to it, but PRX still not Oh. slowing down. They're still up around by ramp. ตอนแรกนมแม่มึงกูก็เอะละ PRX players. อันนี้นมแม่มึงมาอีกรอบนึง Two that are on the run, scrambling right through Mail up into B. Sugar Zero could be able to pop around Alley. คืออะไรคืออะไร Oh, and because of the wall, they can't hear the footsteps. They have no idea that Sugar Zero is right around this corner. Viper's Pit. Enemy Oh, and it's going to be just one shot. left. Spike Devi down B. against the rest of this team. The Viper's Pit's going to stay up to help him. Oh, yep. Sight's too high. Depp gets the shot and the kill. มันก็ 5 พิม to พ์ช่องกู 7. มาตั้งเยอะนะ And an หรือว่าหรือ excitingly ไงวะ close มันรอด match มา so ทุก far. งานอ่ะมันรอด Incredibly มันรอดแต่ไม่เห็นด้วย This is something that it's very much so still the A side. Same walls for both teams, but I want to see how PRX makes use of theirs because ยิงสาว Mako เย is อะจัง another great แน่นอน Viper เนี่ย player who really knows how to play เพอร์ against เฟก that. ขนาดนี้ So it's just going ไม่ to เย be อะได้ไง Forsaken in a little corner and then playing around the poison cloud. จริงดูแลตัวเองดี Jinx firepower. Yeah, they bounced right out of there. They're going to try to come through heaven now. Got something over here in the corner. Oh, whoa. And it's going to be a drop down through vents. Obviously very That's a lot of audible, but noise. I almost feel like PRX is just going to be able to meet them here before they can actually set up. Could they possibly That's fake? easy, No, they're going to go back. Oh! จริงเหรอเพราะบอกให้ Yeah. ให้ใช้แบนดอลเดี๋ยวนี้เลยเหรอ Did Jing hear that though? That's what I'm curious about. They're actually being silent about this, so we're cutting noise, and PRX doesn't have 30 information at this seconds moment. left. They do Yeah. not have a lot of time. We've seen ZETA get in trouble with this before. ไปติดสกินใหม่ไงไอ้จริง Get อ่ะ over onto the spike site. That Sugar should be Zero is confirmation. trying to push. 15 seconds. ZETA. อืม Oh boy. Seconds left. Spike down. Okay, Ui! Divine time. Oh! Enemy remaining. Can they get the plant? No. No. No That's more it. time. เรียบร้อยแบบ Now แร that's ก a very ZETA loss. It's แบบแรก it แตก is. ไปแล้ว It is. I mean, ZETA just occasionally is too methodical in how they move, and the truth is, you just need a couple of defenders to hold the angle Yeah. and just force you to back up to where it's like, okay, now you're just not going to get there. Embarrassing. It's very true. We took too much time just to clear out and being careful. So much so that Devi was able to anchor the site just in that moment, up by the screen. But PRX, I mean, with the reads, right? They seesawed over to B and then got right back over to A when they said, okay, they're not here in time. That's
Something's going to go with the Marshall. แตก And actually shoulders that shot. 10 somehow barely alive. ชิบหายแล้ว Oh, ชิบหายแล้ว and now everyone's positioned for this. Paint shell's going in. It doesn't hit. Okay, the Lord. die. Oh, โอ้ยิงนานตัวแรกไอ้เหี้ยเอ้ยมันนั้นได้2ตัวครับ PRX is just thinning out these numbers. Where's Pro? There was Pro and then there was none. PRX with the 9th win. ตัวแรกไม่ยิงให้ตายเลยต้องกลับหันมายิงต่อมันนั้นได้ a little 2 bit แล้ว more controlled up over by the middle ground. Something re-peeking it, seeing so many players from ZETA. Immediately calls out to his team. So everyone starts to surround and collapse in on this one spot of the map. ZETA had no escape. Onto the next round though, and it's going to be a full buy now. Depp has a บูม judge. กูเลิกกับ and แฟ he's นพร้อม going กัน to 2 look คนน่ะ to กูอยู่ไม่ make ได้ an ว่ะ explosive entry. What I'm curious about again is how though this default will play out because same wall up over by A. เดี๋ยวกูให้ Zeta's ช่อง just แชท gonna ปลอบ play ใจ around it. Okay, a pop ลุยเลย flash comes out there. ช่องแชท Confirmed. ปลอบใจหน่อยดิ This is a pretty wide split over here, so ZETA's not committed to any one location, but we want to watch them carefully. They have to win this round. โอ้โอ้ They're going to try to come back. โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย Something is trying to get a pick out เรียบร้อย here. ครับ Sugar Zero is hanging back just by Ramen. Oh. Well, this is. เรียกว่าช้ำเรียกว่า They ช้ might just push all the way out. If they do, เรียกว่า they're gonna จี้จุด trigger. ำเรียกว่าจี้จุด That could be โอเคพอใจเย็น Okay, แชท great ใจ job, เย็น Sugar. spotted already. Overextension มันน่าจะ PRX. มันน่าจะชื่นใจแล้วตอนนี้ But มัน something is still there. No, excuse me. Something's going to back up มัน now. มันเต็มปอดเรียกว่าเต็มปอด These are 2 judges just right Yeah. up around by But you've got to Robes. imagine the guy at the bottom has the edge, right? And unless he gets a second person, and they both hop down there at the same time, which we've seen is a way to Oh try to my entry God. over to vents. มันหายเครียดเลยเหรอ Depends on the first person to make a move, and that very well might be Depp. Here we go. Are they both going to double hop down? I think so. Unless they actually rotate sides, but they're not เรีย going กได้ to do ว่า that. บุฟเฟ่ต์เลยทีเดียว Oh, he misses the shot. They're going to get through. ZETA's doing it. Oh, Forsaken's trying to buy time. Oh. Oh, blindsided there by 10. ไอ้จริงโคตรเบส But the back. อันนี้คือเบสเลยจริงอ่ะ Well, ไม่ช่วยเพื่อนเลย string it together. Oh, this is so scary. Planted. Such a tough position for Jing. Can't find a clear shot either. Can't believe how many times he's been able to peek here. โอ้โห Actually tries to switch out for the gun on the ground so he doesn't have to reload. Sugar Zero finds him. And that leaves just something who was basically on the lurk the whole time, but unable to get any of those kills. Yeah. นี่เป็นไง เจอลอตเต้ Little bit. Now จับ he's ปลา gonna have 2 มือจะทำให้ปลาหลุดทั้ง 2 มือ I mean, เชี่ย it's well played by Zeta. ถ้าเราจับมือเดียวมันก็จะแน่น Just the way that they rotated around, they cut noise, just 0 information for PRX, and I hate to say it, but man, that was a really unfortunate whiff for Davai. Up by the ropes, if he actually got those, then, you know, this might be a completely different result. But, and again, credit to Zeta. แล้วถ้าเอา because ไข่ใส่พวก they สื่อพวก surprised ก็นั่นแหละ me. We had ก็ no idea where Zeta would be. ก็เดี๋ยว There was no มา information ถ้า found ทำอย่างนั้น from เดี๋ยวมาครับ PRX's มา side. ที่ช่องแชท They เดี๋ยว were ปลอบ playing ใจ blind in this round. ใครใส่พวกสื่อพวกคือพวกสุ่มพวกอะไรแบบเนี้ย It พวก is. แห It อะไรเงี้ was, ย แล้วถ้าเกิดเรื่องอะไรมาเดี๋ยวมาหาช่องแชท It's เดี๋ยว too ปลอบ bad ใจ Dubai ให้ wasn't able to try to blockade that. The push out of B was a failure as well. You know, I think again aggressive หำเท่าหนอน ideas for PRX that time with the ใครสอนให้เจ้าชู้ The โอ้ gunplay not there. หำ to say เท่า the หนอน least, ใคร but สอนให้เจ้า they're ชู้ still steadily in the lead. First time chat, It needs to really continue the Bad game chat. of catch up from here. ไอ้เหี้ย PRX, oh my god, triple push. มันอยู่ที่คารมไม่น้องของแบบเนี้ย Definitely มัน made ไม่ a เกี่ยว sound กับ with อ that วัยวะ drop. เพศ Yeah. He won. What? He still got the frag. Yeah, I can't believe it. Just 1 foot coming down the step, but they weren't ready. And now ZETA may try to come around. Something. This is very awkward position. He takes a shot and pulls away. Not bad. It just annoys Zeta by a little bit, but in all this time, 10. up แต่ก็ by น่าสนใจ ramps. นะคน Oh my god, อุ้ย Forsaken still. เหี้ย His โคตรลั่น reaction timing is just คนที่ too เขามี good. แฟนหลาย ๆ คนน่ะแล้วแฟนเขายอมรับได้ Just outside of this. น่าสนใจนะ Crow over here. Kind of a confusing angle to follow ว่า there. มันเกิดขึ้นได้ยังไง And they're going to back up. Yeah. And remember, ZETA is sometimes too slow with movement. So ZETA hasn't made any progress, really. They're only just up by mail. So they can pull back. There's only 35 seconds left. And at this point, PRX knows that Zeta has to commit to a single site. Yeah. Now, 30 seconds. they're going to left. have ไม่ to ได้ go อ่ะ for ห่ว B. งอ่ะ But something
Okay, they're going to know for sure as they see the utility come through that could be a push. 20 seconds. Again, can they buy enough time? Spike dropped, and Sugar Zero stuck over here. Even if the spike was grabbed, I don't know that you're going to be able to plant that no matter what. Beautifully done. And again, PRX. เพื่อนกูนี่แหละครบ2คนกิ๊กมันรู้แต่แฟนจริงๆไม่รู้เอ้าอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่ต้องเรียกว่าต้องรับรู้ทั้ง2ฝ่ายถึงจะเข้าข่ายแบบว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง Over into the B site. Be ready to receive it. And unless PRX can drop down, clear every angle, and get every kill, the clock is not on their side. Yeah. ถ้าไม่ยอมก็ตายแต่ถ้ายอมได้ยศตำแหน่งตระกูลมีชื่อเสียงบุกได้เงิน Right. It's 20 frags high คือ right อะไร now. And he's still looking for a little bit more. Just peeking ไม่หลอก outside ก็ by รวย Ram. He เพราะ hears ค a น little bit ดี of ๆเขา noise, ให้ gets เกียรติแฟน information ตำรวจ from เหรอ his team. A lot of stars all across the board. PRX are looking to push and then close off ZETA from their entry. ไม่ถึงตำรวจ ZETA looking to aggress ไม่หรอก over ก็ up ร by วย the เพราะคน B ดี side. ๆเขาให้ It's เกียร a ติแฟน different wall this time, and that's something that I think PRX is very cognizant of. Yeah, this is a pretty difficult place to try to push through with speed. So you've got something who's jiggle peeking now. เรียบร้อยดับเบิลพีค to swing around. สู้เลย Down. And คมจัด I mean, it just you เป้า see it โคตร work out นิ่ง just ไม้ like ฟรีก that. This round's already over. เป็นคนที่ Laz เป้าแบบ is stuck. สมูทมาก The spike is actually stuck over here in a position that I don't think. Oh, well, he will recover it. Thought they might try to spam shots through. Jing with the lurk here. They're all starting to surround It's him. like sharks surrounding the last swimmer โอ้ยแรด left on the boat. มึงเล่นจอใกล้จังอะ Oh no, that shark got Jingไม่ไหว punched กับ in the แรด nose. But anyways, our metaphor was there. Our metaphor was on point. There they go. There they go. จริงไม่ไหวกับแรด 11 Maybe wins not there. a shark. Maybe a piranha. A piranha? Maybe a piranha. Well, you kill one of the piranhas. But anyways, he was being encircled. They were coming to get him, and that's kind of scary to watch there on the mini map. And really, that was just something to Mind Freak with like the best possible setup. And they're repositioning over here on the defender side. They have a new setup, and so something in the distance draws everybody's crosshairs over there, and that's when Mind Freak can wrap around, Peek out at the right time. give you a haircut. ไม่ใช่ไม่ได้ความว่าเป้าแบบนั้น There's a timeout called here คน by ละเป้า ZETA. I เฮ้ย mean, อเล็กจดอะไรอะ surprising, right? โอ้โหไอ้นี่แม่งขึ้นมาบังเป็นนั้นเห็นนะเนี่ย PRX is looking to be in very good form. เฮียอเล็กจดอะไรวะน่า And I feel like I say this a lot when I cast this, but it is true. You see it happening here now. ZETA is occasionally too slow, and they don't give themselves จดหวยเหรอ enough of an opportunity on site with the จดเร็วจัง time อะ they have in the round. เพิ่งผ่านไปเองจดแล้วเหรอ I mean, you look at that the last side back there when PRX was attacking, and sometimes they'd have that spike planted before the first minute on the clock had expired, and they're giving themselves a lot of time to can we set this up? Have we flushed everybody out of the site? Do we have to confirm yes? Where it seems like we're having ZETA basically come in, and they have like literally 20 seconds, and they have not cleared the site yet. I mean, I think it bears repeating, because it does happen that way. ZETA is taking things very methodically, and PRX loves to exploit that. Especially on this map, where they are so comfortable on right now. ZETA needs a different look, but here comes Jing, just looking for that match point. Yeah, looking to clean house over there. Nobody was able to be killed off as they tried to rocket down the entry point to A. All right, this house is not clean เฮ้ย yet. ไอ้นี่แม่งเท่ว่ะไอเด็บอะมัดผมแล้วดูดีว่ะ Dustpans. Jing's gonna come over here. Is he gonna just go through the bubble? He's crazy, man. Oh my gosh. This is wild. เรียบร้อย Oh, He what? still wins the heads up duel. Jing โอ้ finally stopped by Laz. ไม่มีถอย But after losing so many players. ไม่มีถอยจริง Does that? Crazy, ๆค่า2แล้วไงกูไปต่อไอสัตว์ไม่พอ This one, he's like, I want more. เจ้าอีก Exactly that. The youngest player. I mean, not the youngest. Forsaken is the youngest on the team, but that's what PRX gets to do because they have so much map มัน presence. มี2บัตแพ็กป่ะเมื่อกี้ because of those stars from ว่ามัน Mind เด้งกลับ Freak. ได้นะ And now ชนะเลยอะ there's เด้ง no กลับแบบ choice. ชนะ100%เลยอะ Lesser map control, so that they're funneled over on the A site. Oh, I think Forsaken senses it. Yeah. The instinct is เขาไม่ definitely มี there. แล้ว He's เหรอ going to pull 30 back. seconds The left. Vi ถ้าไม่ can มี take ก็ a คงถอย wide ไม่ได้ shot. ละ They're going to see that the
the Viper's wall up here. The curtain's up. They know ถ้าไม่มีก็ต้อง what's happening on the other ก็ต้อง side. บ้าเลยฮะ Look at how he's positioned up over my screen. Forsaken confirms they're up by heaven. And เอา it will Yeah, a bit of a trickle trade. down. เวลา We have 10 seconds. not a lot of time here. เรียบร้อยไม่รอดยิงตัววาง Yep, and that's it. Again, เฮียเทรนเทรดเร็วนะน่ะ Fighter killed there at the very end. You know, we're seeing this narrative kind of continue on. They just aren't able to get 10 seconds remaining. 10 seconds. Yeah, 10 seconds remaining, and that's the reality is that one player has to plant the spike, which they can't attack during that time. แลดวางเป้าเวอร์ไปเพื่อน So much harder to kind of seal the deal, and then a lot of times the เฮียวางเป้า rush โคตร can เดือ come ด right back, which by the way is Paper X's strength. They scramble out, and you can see Zeta doesn't know what angles they're going to have to cover, and a lot of times it's either a spike denial or at best for Zeta's sake a spike defuse. Something ready to look for another pick here. It is match point. PaperX has the ultimates too. Nobody knows something's on the other side, at least for Zeta. Nobody knows that something's ready with the operator. He's had the operator for a while. ยังไง He ก็ hasn't เข้า had that รอ many บ shots. เอ้ยเอา It looks like this will be one where he'll miss. แฟดข้ามถนนเขาเรียกแฟดข้ามถนน The ครับ truth is, ไม่มีอะไร PaperX is making this work even without คือจะข้ามถนน something เฉย in the operator shots, which is very ไม่ได้ telling แฟ for ด the สู้ strength of PaperX overall. Because we have that many players. Even if something fails, we got Forsaken, we got Jing, we got Defy, and of course Mindfreak. Up over by these curtains now. The Seekers will confirm the information. Every turn of the way, PaperX is well informed. Something whiffs again. All right. Just trying to fire some pot shots. Yeah, just maybe you can get. เอา Maybe there's somebody on the receiving เหี้ย end แม่ง of เอาจน that. ได้ซัมติง He does get เอา one. จริง อเล็กบอกไม่ให้ใช้ไง Round one. เดี๋ยวโดนไม่เลียว นั่นไง That's gonna be just Crow left over. อเล็กว่าไงจริงฮะ And something cleans him ดื้อ out. ดื้อ 13-6 is how we end this score. เดี๋ยวโดนไม่เลียวนะ PRX with a win, at least one, in this best of 3 versus Zeta. Over A main or B main, and they've done this before, but PaperX just running straight in. A bit of a team flash. Yeah, something is blinded there. Oh. Actually losing a lot of HP What? in what has been a bit of a clunky take so far. Zeta's just chilling. Oh, bit of a trade there. And the trade's going to continue on out here. What is it, just Forsaken and Depp versus Depp and Laz? Oh my god. Wall back a little, he's got to find a shot, but Laz so close. numbers again. 2-on-1. And Laz will come out on top. Such a close moment there. Very chaotic beginning. We did see something end up getting flashed and then unable to actually infiltrate through the door there onto the site. So maybe if things were a little bit more coordinated, they would have gone better. But at the very least, I think it really does show how well rehearsed Zeta are on this map. This is something that they almost always pick if given a choice. Yeah, they're very comfortable on Ascent. And then for PaperX, maybe not so much. And then, we just got to kind of see where the next couple games are going to take us. We have something this time with the Marshal looking for any kind of pick. It doesn't look like he's going to find anybody just yet. Forsaken going to farm out that orb. And they're going to bide their time here, trying to see if they can maybe create some kind of an edge here in round 2 after losing round 1. I don't know. So they're taking the long way around, which is safe. Something with the Marshal just watching and making sure, but someone has to be the first person in to make that entry, and it can't be something because he's got that Marshal. Instead, it's 3 players towards the A site, which means it's down to, these 2 to make a lot of noise. So he is going to push in. That will shoo away the Sova. Laz needs to back up, but he gets pinged. Oh! And that's a good ping, too. So it looks like they might try to go back over to A. This is very tough to actually maneuver through. 10 doesn't... Well, he actually gets a decent amount of shots to connect. It's almost impossible. You only got 30 seconds left. You have to make a move through a single entry point. Oh my god. And Zeta has all the cards in their hand. This is PaperX looking like they took a page from the Zeta playbook in the last map. I mean, they're just not going to be able to get in here. Page 1. How to entry. It's not going to work out. Okay, can they possibly pull this off? Right now, Zeta is just mowing them down. They get a couple. Oh my god! One enemy remaining.
All right, Forsaken, the last one left, but the spike is down. Enemy Oh! remaining. And so unless he can He's just got get no a time. kill on Laz, that's it. He's got no time. Yep. Second round win here, but Paper ขอ X อภัย does drop Okay. A lot of weapons there ยุ่ง from the ที่สุด opposing team. So Zeta gonna have to buy back heavily. This could be much more doable here for Paper X. Very true. Last getting the last kill as well. It's a little bit of an out point, but you're ที่สุด absolutely ใน right. ชีวิต But then again, that's the thing about Zeta. They buy light shields, so they're gonna actually purchase up some big guns, a couple of rifles, budget rifles as well, and then one heavy Odin. Yeah. Ooh. Odin here actually by tree. But By this the way. makes sense for this round because PRX got full rifles as well, so make sure not to get chewed up. Oh my god, already ส่วน Mindbreaker น้ำตาลที่นี่ Forsaken พี่เจาะเลือดเอง taking เลย out ไหม a couple ใช่ครับ more. มันเจาะ Now ง่าย 2 นะ versus น้องไม้ 3 อุ้ย here. Zeta already outnumbered, and then โอ้ there's just Laz left เดี๋ยว over. นี้เจาะเลือด Laz ง่ายๆ versus นะ Odin, that's พี่ gonna ก็ be เพิ่งเคย it. ท Paper X ำมันเป็นเครื่อง first win here on the แล้วก็ board. มีเข็มให้ข้างในเราใส่เข็มแล้วกดปึ๊กเดียว Uncanny Team rounds,เลย if เสร็จเลย anything, I think. Zeta are the Huge onesจัด pushing out. PRX are holding back, expecting it. And they managed to stem the bleeding. They managed to put a lot of shots through ใช่ Zeta, แป๊กหนึ่ง even almost flicking on towards Laz in the final moment to buy. มดกัดเหรอ Spike down. And that's B. how มดกัดแรงอยู่นะ shapes up because เลือดออกอยู่นะ PRX won the firefight. Catching more น่าจะมด of หลาย what ตัว happened in the replay than we could have when we actually watched the round there. Every พี่เป็น angle we เบาหวาน had เหรอ just didn't quite ไม่ใช่พี่นะ Sometimes just แม่ show us พี่ what อะ happened. Yeah, Valorant แม่ can พี่ be a chaotic game, man. หลับไป So แบบว่า Zeta's ไม่รู้ very สึกตัว starved 2 รอบ now into game เพราะ number น้ำตาล 2. อะ Oh my god. น้ำตาลในเลือดแบบต่ำเกินไปอะไม่รู้สึกตัว นอนไปเลย เลยต้องแบบว่าก่อนจะนอนหรือตื่นนอนเราต้องเช็คน้ำตาลตลอดอะไรเงี้ย On the offensive, they have to make it coordinated. All right, well, they're on site. Oh my god, this was one of the most unusual interactions. That's hilarious. So Jinx shoots Sugar Zero down on his own ice wall. And they could just keep มันไม่ได้วูบนะ spraying, through the มันไม่ได้วูบ floorboards ก็คือ here นอน with ๆอยู่ the แต่ว่า Odin. แค่ไม่ตื่นเฉย A little bit weird and odd, but thankfully still we have a lot of ammo. But the All right, Cloud Burst long covers reload. Remaining. it. Still It's gonna be 10. no firepower, so Yeah. 10's gonna have to back off. I mean, I think Jing was about wait, to dude. use that ice wall to kind of prop himself up over the dark cover from Sugar Zero that would have been there. But instead, ๆขอบคุณมากครับขอบ we คุณ see มาก what ครับ happens. คือ And of พี่ก็ course, ต้อง something getting ขอ the final kill. เนี่ย PRX ทุกวันเนี้ยชีวิตประจำวันพี่นะ Tied it up. Impressive round there. ตื่นประมาณบ่ายโมง Big punish there. with บ่าย that โมง Odin. บ่ายสอง Now watch this. There you are. กว่าจะได้นอนก็7-8 โมงพี่อยู่อย่างเงี้ย Interesting พี่อยู่ entry อ though. I ย่างเงี้ย like the ทุกคืน ideas วิ่ง that are วิ่ง at ขึ้ play น over วิ่ง here ล to ง get into A. A little bit more ต้อง careful. สั่งอาหารเช้าสั่งอาหารเช้าประมาณ That's 6 what โมงครึ่ง we ใช่ไหม need to see more of from สั่งอาหารเช้า PRX 6 โมงครึ่ง We love the shenanigans. แล้วก็ We love this Odin buy that's เอามาจัด coming ปุ๊บ back. ปุ๊บปุ๊บ And in Yeah. from Laz พี่ก็ as นอน well. ละประมาณ That 7 โมง is น่าจะเสร็จ suppressive fire. แล้วก็ได้นอน Yes. Two Odins มันก็เหนื่อยอยู่ here, all right. ก็ในพี่วิ่งขึ้นวิ่งลงก็เนี่ยแหละ At least draw some มันหลาย attention อย่าง to ว่ะ A, and looks like they're really just gonna go for ถา it. มว่า They're การ gonna แม่ run หนัก right ไหม in ก็ here, หนัก and ก็ได้ A-site is just หนัก theirs ก็ได้ for the taking. มันกินไม่ได้อ่ะมันหนักตรงที่กินไม่ได้นี่แหละ มันเลยไม่มีแรง Uses it to secure short. And now it's being walled off. Yeah. Plus the door. They're gonna You have plug it the up. site completely blocked off. All right, so he can just basically fire shots underneath the floor. It's gonna ต้อง make ตรวจ it เลือ very ดทุก hard วัน to actually เช้าเย็น win ครับ here. ตรวจทุกวันเลย This is very strange Zeta แต่ right ตรวจ now. ง่าย They ตรวจ bought ง่าย heavy too for ขอบ this คุณครับ round ขอบ as คุณ well. มากครับขอบคุณมากครับ แต่สบายมากอะก็ยังดีเนี่ยพี่ถือว่าพี่โชคดี PRX. ที่พี่ได้ทำงานตรงเนี้ย Hasn't really moved ที่พี่ได้ yet. นั่งอยู่ตรงเนี้ย They're not ยังพอ gonna have a lot มี of รายได้ time to retake. แล้วก็สามารถได้ They're ดู just แล gonna save. Yeah, they're gonna go แม่ไป full. ด้วยนะ Okay. ถ้าพี่ไม่ได้อยู่ตรง Not นี้หนัก very เลย often you get to see this, but เพราะว่า I think พี่ this is ชายพี่ probably ก็ the wiser ก็ต้องไปทำ decision. งานเหมื Just อนกัน make them burn through the utility. They go, Oh, okay, yeah. back บัง up. เอิญที่กูได้อยู่ตรงนี้ Because if they overextended and attacked in here, I mean, that could be disastrous for future rounds. Absolutely. It's one of those rare moments. โอ้ We get to 5-5 เซฟ observe โคตรเดือด PRX in their natural habitat. เอ้ยเรามาดูเกมดีกว่าเราไม่ต้องไป Of course, Zeta is ไป just backing up, ดราม่า really. ไม่ต้องเศร้าฮะเรามา Still- หนุกๆดีกว่าครับ I mean, this all happens because of the ขอบคุณมากครับ execute and Zeta respecting it. They want to make sure that they play the long game. There's a lot of pressure. It could be a 2-0 still, and PRX with that null command just completely pushed There. Zeta off. ดูไอ้เหี้ยแพ้ดิ Locked ดู them ไอ้เหี้ย off แพ้ดิ even. ดูไอ้เหี้ยแพ้ดิ Also, just something to note. Mike ดูไอ้แพ้ดิ off อู้ and on it, นี่ but decided to ขอบ go คุณมากครับ this ขอบคุณ time 20 for กิฟ the ซับ set. แล้วก็ขอบคุณซับใหม่ด้วยเมื่อกี้
ขอบคุณมากครับคุณ Oh my God. โคนี่ลาลิสนะฮะน้องคนนี้จัดให้พี่เสมอแล้วน้องแคทวอเตอร์ด้วย Animation off of it? แคทวอเตอร์โลมา That's amazing. แคท And then now Nam. you can see the rotation Loma. going through. You could see the misread here by Zeta. Oh no! Even แมว more น้ำโลมา even more confusing for Depp and Crow. They're just going to be able to. PRX is just going to be able to ขอบคุณ take ครับขอบคุณครับ A. ไปดูแข่งอย่าไป And we've still got the อย่าไป lurk กึก over กือ here อย่าไป with กึก the กือ Odin. ดีกว่าใช่ไหมล่ะเอ็ม This is probably just going to be a very quiet ทุก loss คนรอ here. ดูเอ็ม Keep นั่ง in mind แซะ that ชาว if, บ้านอยู่ Depp นะ and Crow stay back and save, เอ it's อ going to be another round that รีบ ends with them กลับ saving. มา I แซะ mean, you นะ can only รีบ save กลับ so มา many แซะ rounds before eventually it's like, all right, what are we doing? You know, we need to get some value out of what we have. แฮชแท็กรอแพะล้มเหรอ My teeth off that one. It's true. แพะล้มมึงก็โดนไงรออะไรอะ Why PRX have decided to start on the attacking side. ไม่แต่วันนี้เราต้องร่วมทีมกันนะ Every step of the way in every game today. เดี๋ยววันนี้พี่จะวิเคราะห์การเล่นของเอ็ม Because they want to โอเคปะ take that initiative. They พี่อยู่ want ใน to ทีม play that แต่เดี๋ยวนั่ง mental วิเคราะห์เลย against a Zeta that they know ว่าถึงไหม has to be ฝีมือไหม really, really careful. In fact, look at how they're surrounding them on a mini map ขอบคุณ right ครับ now. ขอบคุณซับนะ Oh my Oh God. my God! Tasteless. That was a dumpster. โอ้ my god ซ่องซูน Read that like a book. That was insane. Page 2. อันนี้มันย้อนดูเว้ยมันย้อนดูตัวเองนะเนี่ยช็อตสแนปเอลองของจริงป่ะย้อนดูนะน่ะมันย้อนดูนะน่ะ Doesn't even get กู like ชมมึงไว้ไงมันย้อนดูนะน่ะ his haunt or anything. He No. just Just knows that sense that's it. the spot. It's the instinct. Yeah, and he knows. Okay, you're probably going to be there. มันร้าย It's a common spot to try to camp out at. You know, when you're outnumbered. กูบอกแล้วถ้าไม่ใช่เอ็มมันไม่ทำหรอก Okay. ใช่ไหมล่ะจำได้วางอะลามบอทตรงนี้ Next one, we're in for แต่ก็ยังระวังตัวเสมอ Depp is ready สุด for ยอด this ครับ though. แพะแม่งก็คือแพะ Jing up on his ice wall. ได้อยู่ Alright, Jing just waiting. Can't really see. ก็อย่างที่บอกถ้าเป็นคนอื่นตายไปแล้ว ไม่ระวังตัวหรอก เพราะว่าประมาทด้วยความที่ว่าเรามีอะลามบอท Second. แต่เอ็มมันคิดไปอีกก้าวหนึ่งแล้วถ้ามันไม่เดินให้อะลามบอทแบบทำงานล่ะ แอบอยู่หลังอะลามบอทอีกทีนึง Meanwhile, the rest of the และเป็น team อย่างนั้นจริง rotating over the B site. แพ้จริงๆฮะแพ้จริง See what happens over at B. I don't think we're going to see much more here for now. แล้วในขนาดนั้นคือมันเป็นจังหวะที่เซฟแล้วด้วยนะ จังหวะที่แบบว่าชนะไปแล้วอะ PRX ก็ยังระวังตัวอยู่ตลอดเวลา commit to any single spot yet. เก่ง They're looking ไม่มัน for เก่งแค่จังหวะนั้นจังหวะเดียวแหละที่เหลือไม่เก่ง ที่เหลือไอ้ดุมไม่เห็นเหรอเล่นไปไม่กี่ราวมันยิงไป 27 Depp is here ready. Knives out. ขอบคุณซับนะขอบคุณซับครับกูแล้วก็ไฮมาร์คด้วย Push forward here. It's the knife. พอดซีดเหรอ The sudden move. พอดซีดกับต่อตะคุณ Doesn't อะไร land วะ the right shot. That's gonna be painful. 30 seconds left. Oh, something gets the drop. Depp is already gone. The ulti burned out. And now comes the push over here. And the sweeping. Oh. Dude, these ไอ้เหี้ย wall bangs เฮ้ยซ้ำศพ are ซ้ำศพ insane. เฮ้ย It's the Odin. เหี้ยแม่งซ้ำศพ Another kill. And, you know, it's like they know where the other team is Don't just I? hiding. The mighty All-Father sees อ๋อมันต้องซ้ำเหรอ all. โอเค And มัน that's what จำเป็นอะนะ happens. แล้วเจสันคือมึงจะเล่นปืนที่นี่ไม่เลิกเลยเหรอ Again? I think โอ้โห Oh my gosh. เพิ่งชมไปหยกไมฟิกเป้าสมูท but still. They're gonna hide. เริ่มขู่ขะ Are we gonna? Is this like the Groundhog's Day cast where they're gonna come in there and try to attack B again? They're It's gonna gonna be try a to find a loop. different move. This- Every time it's just the same thing. It's the same thing over and over. We don't get out of it until we cast it correctly. Oh. No, seriously though, like they're gonna push into B again. Let's see how ขอบ this คุณ goes. มากครับ Top 10 with like ก็ what? โอ้โหน่ารักมาก Yeah, 5 HP ขอบคุณกัสมาวิดและกำลังใจ Oh ของ god, the backpack ทุก strap ท่าน almost sticks out. Another one. But that's the thing. You're on Ascent. PRX are buying up Odins. You just don't have that much armor. Your shields are too, 25 30 seconds. แพ้วาโลคือใคร shields and you just get shoot through. And because of all these common spots that you can ไอ้ only, แพ้ like, there are only that many spots on the map that are Right. covered up. Of course, Forsaken is going to spray through them. But we are seeing, you know, the punish when that Odin goes to the other team, and how PRX is taking a pretty dangerous buy here on the defender side and basically นิดนั่ง punishing เล่น the อัล defenders เบียน now. ฮะ They're wall banging all the default spots. ชิวๆ They อยู่ใน hide อัล in. เบียน
And we're having rounds. It's almost hard to cast because they're not your normal rounds, right? They're wall banging positions where like Zeta doesn't even know what's happening until they've already been shot. Yeah. Right. And you know, I don't know how many ขอบคุณครับ Odins น้อง have หวาน been มาก bought ค here รั for PRX, บ but it's less than have been Not that farmed much. out เอ็น from the หวาน other น่าจะ team. ที่ I น้อง think หวานหรือ actually เปล่า only the one. This Only is the one, right? 5 rounds in a row that Eh, eh. PRX has won. Yeah. And if you just look at how that round actually went, it's, you know, we saw a lot of contest towards this A main area. There was a lot of cover set up by Zeta just to fend off PRX. But PRX were smart about it. They left a spike uncommitted, and then they kind of tried to cut noise. They tried to make some footsteps to fake a rotation towards พี่ B. บูม And then คิด they ว่า got นักแข่งคนไหน And ควร of เป็น course, สัตว์ตัว with ไหน Jet being the one with ครับ อย่าง knives hiding PDC inside เป็น of a แพะไป smoke แล้ว on A short, Yeah. he couldn't quite hold it by himself. So it's a little bit unfortunate for Zeta, but they ยาก need อยู่ a ครับ different formula for this. Blocking sight. ให้ฟูลเซนละกันให้ฟูลเซน Immediately ละกัน make sure that nobody's going to be able to see in the mid, and that's อย่าง exactly ไอทีเนี่ย where PRX is going. น่าจะเป็นควายครับ ได้ตัวเดียวเลย Oh, good spot at 10. ไอ้นิก Back in. เป็นหมู เนี่ย ได้แค่นี้ PRX gets ได้แค่นี้ ได้แค่นี้เลย space, and then they hold their ground. Now they're rotating back Ooh. over, but Depp found him in the midair. Yeah, nicely Oh, done wait, there by not Depp. midair. They're going to come back over here to A, so this still may be a doable plan. You can see he gets tagged for a second, but on the A site themselves, there's nobody there to defend. รู้เลยนะ ในวันที่บูมลำบากเพื่อนแท้ไมค์สองไม่เคยจะโผล่มา Zeta has the numbers. Hashtag แฮชแท็ก And เพื่อน they เน win ร this คุณ retake. It's a ต้อย 5 on ต่อย 4. หนัก ปิงตัวเปิด 10 wants to place แฮ his ชแท็ก lockdown, ค but วยอะไรเนี่ย ต้อย no ต่อย mercy หนัก with all these players over by this area. อันนี้แฮชแท็กไหนน่ะ Oh, they're Mind getting Freak cooled out. with this wraparound is so good. Divide cleans it up. Just Pro and Laz left ไอ้ over. แย่แท็กอย่างรู้อ่ะต้อยต่อยหนัก Still could make it happen though. Here comes Laz. โอ้ย Misses that shot. Oh, man. Have a Great play. flashbang. Take it. I'm getting to cast more rounds with Odins this map than in this entire tournament so far. Yes, it's this map. You don't see it every day. I mean, you have to Yeah. admit, it's a joyous sight. It's certainly better suited on this map than the เพื่อน others. ไม่จริง but- ใต้ตีนแม่บ้าน So พี่ตัดผม something ไล now น์ไหน coming ทอม from เล the คัทครับ operators. ลา Zeta ทอม takes เล their คัท third win. Beginning to play catch up here, but a chaotic start here. I think really highlighted right You here. I Tom can't Lee believe Hutt. he even saw the head. I almost don't even see any head there with that shot. Same. But this was so smart from Zeta. Just completely, all right. Maybe we're not going to be able to make it through short because Devi is there. So is มายิ้มแหย่งๆอ่ะแรด คือไง but มันเหนื่อย they เหรอ just เพื่อน completely bypassed it and went for hell instead. So well played. But now back to the next round. PRX again trying to find wherever they can. There. Here. Zeta tried something. Trying to get a shot there. Does get his spot revealed. Forsaken just getting these. เชี่ย We should just แม่ง never เอาจ take ริงๆนะเว้ย Forsaken off มันเหมือน camera ยิง here. สู้ไม่ได้อ่ะ He's always เจสันยืนเบ่งกล้ามอยู่ตรงกลางอ่ะ เอาแล้วแฟดโดนเพื่อน Square in the middle here. My Jing, God. good cover here is going toไม่ได้ let แฟดโดนเพื่อน Forsaken ฮัลโหล get ครับ back out. These two, Jason and Jing. วางไว้ได้เลยครับวางไว้ได้เลยครับพี่ Now a bit of a paranoia just to push PRX back. แฟดของไอ้ just My make them Freak more ไอ้เหี้ย aware. มาจาก A main Good swing through here. Man, that's just going to be it. This is the Forsaken show. พี่เคยตัดผมเสร็จแล้วเคยอยากต่อยช่างไหม เคย Yeah, I mean, that was. I mean, กูเดินวนแบบ it says flaws at the bottom. เดินวน Yeah, หน้าร้านมันอะ it was, แบบ a moment they were looking คิดอยู่ในใจ untouchable. ว่าแบบ 5 ultimates now. กูอยากเอารูปให้มึงดูเนี่ยเทียบเนี่ยมันเหมือนตรงไหนเนี่ย It really tests Zeta's mental resilience. คืออยากเข้าไปถาม Lost อะ that many rounds in a row. แต่เราก็ไม่อยากมีปัญหาถูกต้องปะล่ะ Approaches. I think it was Laz's call to actually position 3 players up over by mid to peek out, but they still lost those. คือแม่ง duels. ตัดเอาตามใจอะเด็ In those moments, ไอ้เหี้ย you need to ทุกครั้ง find a ที่ไป different ที่ไป solution. ตัดรูปเอ้ย You need ทุย to pull yourself together ตัด and you ผม can't give up. ตัดรูปไปอีก ไม่เคยที่แบบว่าจะไม่โชว์รูปเลยนะ They're gonna try this time around. เพื่อแบบว่าเป็นเหมือนการยืนยันแบบหนึ่งว่า เอ้ยพี่มันเหมือนตรงไหนวะเนี่ยแบบเราสามารถถามได้อะอะไร Only แบบ got เนี้ย 3 more rounds here in this half. This is looking very bad right now for them. Looks like they're gonna come up towards B. แฮชแท็กเบ้าหน้าก็สำคัญพี่ I have the spike. And it looks like ไม่ they're committed to ไม่ this. เกี่ยว ขอแค่ทรงผมมันเป๊ะแบบที่ในรูปก็พอ Until now. All right, something's gonna spill through. ถ้ามันเข้ากับเบ้าหน้าไหมนั้นอีกเรื่องหนึ่ง Actually แต่ทรงผมต้องเหมือน inside the site itself. Oh my goodness. Oh, Mind Freak. Crazy drops there from Mind Freak. 10 does get him.
มันเกี่ยวอะไรกับเบ้าหน้าวะ Matter of retaking this. ก็กูอยากได้ทรงเนี้ย Oh, divide. ไปแปะในหัวไอ้เหี้ยนิกเนี่ย What is that skin? I'm kidding. มันจะเป็นต้องเบ้าหน้า Is ด้วย this เหรอ gonna be another save? I don't even know. I mean, the I problem think is it is. saving for what? I mean, I guess they're gonna For a have a rainy few day. more around. Yeah, but I mean, they've saved so many times. The pockets here of Paper X are so deep. It's a As 2 far on as 4. credits go, It is. ใจเย็นใจเย็นเตอร์ใจเย็นเตอร์ they're loaded. They got that drip, but ไม่ still. ไม่ใช่โครงหน้า You know, you gotta. ไอ้เหี้ยสมมติกูให้ไปเนี่ยหน้าม้ายาวๆเลยปรับรูปหน้าม้ายาวๆเลยแต่มันตัดมาสั้นเนี่ย This is why Paper X. อันนี้เบ้าหน้าไหม Absolutely. กูอยากจะเบ้าตาแม่งสักทีไอ้เหี้ย That's the thing about Valorant, though. You could hunt, but you also have to keep in mind that risk that you might actually give your opponents more ultimate points, more credits. แบบพี่ขอหนาๆนะพี่ At the same time, I mean. ห you're นาๆ nearing นะ the พี่ end of the first half, and ไอสัตว์ Paper พอ Rex, ตัดเสร็จ look at ปุ๊บ the หยิบ way they หยิบ actually หยิบ play หยิบ this. หยิบ It เขา might เรียกว่าอะไร not be กันไกรซอยมาสับ rush. เรียบร้อยเย็ดแม่นึกว่าทรงนักเรียน Viewing party in Singapore is so hyped. คือไม่ได้ดั่งใจสักอย่าง Still, I mean, I gotta say, I'm kind of with him. Paper X is looking great. that was smart to leave Myfrig on the lurk. You have to love Paper X right now. Zeta. Hopefully they can find a solution to User this, but joined Paper your X channel. slowing down มา any เอ second. อดีเลยเพื่อน เริ่มยัง เอาเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกู What a fake dash. สวยเลยพอดีเลยครับกำลังจะเริ่มเลยแมตช์ Well, Sugar Zero is starting to get the drop. I'm starting to an all-out duel. Yeah, this is a very Talon oddเลยวันนี้ moment. They're just not able คู่ to แรกครับ get in. ทารอนครับ Did something mess up? Was he supposed to actually dash in? I can't say for sure. Because But- he dashed into wine. รอเลยครับทารอน กูว่าแพ้แน่เลยบาทารอนน่ะ Looks like it was a mistake. ไอ้เหี้ยจะไหวไหมเนี่ยอาร์เจนจีน่ะ Possibly. It's hard to tell for sure, but right now it's what can these remaining players do? Zeta have done a good job at holding us down. เฮ้ยอะไร Smoke up, they sprayed through it. Yeah, they're going to do a res. Crow trying to find someone. Careful. Single move. That's your therapy เก็บ shape. ยาวไอ้เหี้ยช่างแชท So they're still waiting. They're going to try to push in here anyways. ไอ้เหี้ยกูไปก็ได้ไอ้เหี้ยไม่อยากอยู่แล้ววะไม่มีแต่คนด่า Yeah, เนี่ย that Divide ไปดีก does ว่า drop one. They're Không starting đi to chip away at this position. This is gonna, if they can actually break through here, I'm going to be just blown away. โชคดีโชคดีโชคดี Because I think they fumbled this a while back. Spike down A. Last player standing. Yeah, okay. Yeah. A well-deserved win there from Zeta. I don't know why they didn't try to bail on that spot. I mean, Last round in the half. I don't know, it's kind of like just throwing bodies at this one spot, but Zeta has turrets. I mean, not like literal Killjoy utility turret, but human turrets just holding up this one spot. They know that PaperX are still trying to break through it. We already have it blocked off. We have smokes up all over this area. That last round, Paper X looking like they were the monsters in a tower defense game. Yeah, that's rough. exactly it. Just mobs rushing in, trying to rush through, but unfortunately not going to happen. So they could afford a little bit of a loss, but it is the last round of the เอา first เว้ย half. เซตาเว้ย I mean, if Zeta can pull this up to 5-7, I think it is going to be a duel. เอาหน่อยเอาหน่อย God. What? Oh my god. โอ้ย Not quite enough to get two. Almost disgusting. Bye, so good. They see that there is one is at least Không locked down on the chinh. other side of the ice wall. They are planting, so we're going to have Divide just kind of hang out here, be the first Something. line of defense. Bit more cover. His position has been revealed because of the null command, though, so Sugar Zero and Crow are zeroed in that one spot. Oh my god, Divide escapes and creates another opportunity. What is happening? They're everywhere. โอ้ยงานง่ายว่ะเพเปอร์เล็ก Sultan, That was Ngay wild, vậy mà. man. Switching sides. Okay, he dodged that flash in the nick of time, and PaperX makes it an 8-4. damn, you're good. ชอบเอาเฮ้ยเอา Pistol เฮ้ย round time. There's ชอบจัดดูดิ Forsaken just buying a หน้ามันใหญ่เลยดิ oh, did he? Yeah, you're right, he did. No utility, let's just get โคตรซิ่งอ่ะ Yeah. Well, แม่งซิงกันจัดแม่งซิงกันจัด the game of clicking on heads. Hits get plus 100 points. Zeta slowly starting to push in towards the A side and trying to make a split play happen. Oh! Oh. Okay. นั่นไง Bit of a trade out ไอ้เหี้ย here. ก็ต้องมาถึงกู Something gonna back พอมี up. อิชิต้น Wait ปุ๊บ for นั่นแหละ reinforcements. ต้องมี Oh, wow. Mind Freak keeps the cover here. They don't know that something's around here, and so he's going to get the next shot. มันปามันมา Almost gets the push in. One enemy
enemy remaining. เรียบร้อย 2G ครับอย่างนี้ He gets the kill. 2G ที่แปลว่า Huge round here for Paper X. อะไร Likely round 2 win in the second game, half unless Zeta can really Yeah, swing yeah, this food, one. yeah, I'm food. really curious to see the Zeta buys now. Just put yourself in Zeta's shoes, in Laz's shoes in that final moment, and you feel ไม่มีอะไร claustrophobic ก็กูเกม because ถูกแล้ว someone's on your back by heaven, device up in front, Remaining. and you're trying to get a good flick onto him, but fortunately it's just not going to happen. And it shows โบโฮ Zeta, โฮ although they โฮ have the เลย right strats to actually go for this execute, Paper X has protocols just to fall back bit by bit at the same time, and they had those close range duels where they knew how to win. Now pushing out, it's going to ไอ be เซ Jin. ต้ามันจะมีโอกาสเข้ารอบป่าวะ มีเยอะด้วย It's going to run out of This ammo. is just weird to watch. เรียบร้อยกระ How สุน much หมด can one man hold over here? ไอ้จริงมันก็เวอร์เหมือนกันนะ เวอร์อยู่ Thinned out a little bit here. โอ้ยโคตรซิ่งโคตรซิ่งดาวันโคตรซิ่ง So good. He's going to escape right down here. He needs to reload. Only 3 bullets in the chamber. He's going to take a wide angle back here. Forsaken ready with the sheriff. It's just like a slow firing Odin. One way to think of it. Yeah, well, maybe the bullets are the same color. Oh, actually, I don't know. It's just an Yeah, Odin let's where you have to correct me on click that. for every bullet. Just think about that. Here's the thing, though. ไปเล่นเอาเบียนแล้วมุก Well, เริ่มดรอป Zeta, นายุทธ they managed to scrounge up a little bit. Crow picking up Drop off. a weapon somewhere along the way. ไม่ได้เล่น Oh, หมู no, that's โถ gonna แต่ยังโดนเหมือนเดิมนะยังโดนเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน surprise Paper X. Something. เชี่ยวันนี้ต้องแข่งเหรอวะ He should be able to at least drop Can't like one. It's going to be ไอ้ Sugar เบี้ย Yeah. เออ Oh my god, he gets 2 and เอ้า escapes. แข่งได้ไง that one. ไอ้ตานไป Sorry, นะ gets 1. อ้าวตามไปไหน All right. ไปแล้วร้านเหล้าแล้ว Okay. That's what I meant to say. Then Mindfreak gets the other one. Left. They're so low, Tasteless. Yeah. Doesn't matter how many they get. Just ไปตั้งแต่หัววันเลยเหรอ เออ เหี้ยช่วยเขาเปิดร้านหรือไงไอ้สัตว์ still เรียกวอลคอรอไงรอร้านเปิด 17 seconds. They're looking for a frag. เผาหัวไป They want to. 5 วิอ้าว เอ้าอะไรเนี่ย One. This is มี looking พัง like มี it's พัง going to มี be a พัง 10 บ้าง to มีพัง 4. บ้าง เรียบร้อยครับ Alrighty. 11 13 4 Good luck, ทรงนี้ Zeta. Ui, You mi have thê toว่ะ win. Third round in the มีดดับ second มือ half. เหี้ย Or I think this is going to be mathematically impossible pretty soon. I mean, Paper X has played Mi so đập mờ. well. We're going to have a stronger, bulkier next couple rounds. Especially this one, because if Zeta loses this, that could very easily be match point for Paper X. And Achilles is right. You know, we've been looking for a lot of these plays from Zeta. Laz has been stepping up. He's got 11 kills right now. He's leading by example, but we also need depth to be in form. He hasn't really shown up today, not yet. He needs to be there for his team. But it's just so difficult when you've got that many duelists in front of you from Paper X. So they've already confirmed that mid is pretty much theirs to try to creep into. Find There's a you. push here from Paper X. They're looking to see if anybody's อยาก going ดู to แข่งใช่ไหม all the way around. It is a ก็ double ได้ดู back อยู่ here. แล้วเนี่ยแต่ก็แข่ง Forsaken ด่าน ready. หนึ่งด่านเพร์ล So maybe Zeta แบบเดียวเหรอ แมปเดียว they're out. เพราะว่า ก็เจอตึงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เก็บ เจอ ไว้ เริ่มตึงแล้ว ใช่เหรอ เอาก็เจอคนชนะด้วยกันมา เอ้ยชิบหายแล้ว And I think they're going to send the แล้วถ้าแพ้อะ Sugar Zero has one. แพ้ก็ เยี่ยกดดันวายสัตว์ Trying to push Paper X back, but Oi. still with the judge. ไม่อยากแข่งแล้ววะโอ้ย Oh my Something god. gets What? two and Shit, something. escapes. Actually shot through the grate, I believe, back there. จะกลางอากาศเลยเหรอ Thankfully, Crow is here just to Oh, push limit, them back, limit. but Ow. right behind him, he actually ow, swings ow. onto Oi. the buy. Oh, Ching ow, trying to get it's through, up. but Yeah. no. แค่คนคนเดียวฆ่าไม่ได้ Puts him down. เฮ้ย What can Mindfreak do? They try to blind here. All right. Not a bad Wow. round. Zeta gets that win. Only 2 rifles carry on into the next round, though. Paper X really making Zeta work. เหี้ย Bit of a pre-fire for Mindfreak, but yes, คราว that's ซี a โร่ good round from Zeta. ใช่เป็น Knowing สุ how กะ to pinch them in because of that positioning from Paper X, the way that they were held up in garage. I mean, not garage, B main. That wasอะไรวะ just แม่ง how บอกว่าส่ง Zeta ถูก went แล้ว in through the แล้ middle วกูลง instead. ไปไม่เจอคุย Wrap them around. They have the guns. They had to make it work, and they did. ไอ้ปลาในบ่อกันแดกกันได้ปะ Still being able to buy up. Oh, That's bye. something on the operator. Yeah, and where is something going to be? It looks like he's looking into mid here. They've already smoked that out. So it's going to be Mindfreak that's going to have to hold this. Oh my Oh god! my god, he gets the kill and just slides right back out. I can't believe it. เฮ้ย Nice. เหี้ย Mindfreak กล้าเล่นจัด Over here into Wine.
they know he's here. อยู่คนเดียวด้วยนี่ประเด็นอ่ะ Yeah, and he's gonna get dropped. โอ้นั่นไง Jing could actually create some good crossfire สวยจัดเลยมาฟิก along with a divide coming in here, and they're not in the site yet. ช้าไปเหรอ Jing with a lurk. He wants to kill him. Divide trying to get ให้กูดู information ช่อง from his friend there, but ไอ้บูมมันเลยช้า ZETA is playing it safe, expecting the peek out from Paper X. They want it to happen, but in all of this time, เฮ้ยจริงเจ็บ2ไอ้ time เหี้ย is of the essence. What? ผม Jing จริง can't quite get a shot. Oh my god. Oh my เป็นไง Oh, Ben, guys, Paper X stop power talking. play is just too good. Just Sugar Zero left over. They actually pushed into Yeah. that area. Oh! Not even Bỏ letting lẽ bác Bùi mà. ZETA try to make the first move. They called it. They moved in, got the kills. That's the 11th win. we have timeout? No? Yeah, where are the timeouts? This is painful. Paper Rex, I can't believe he's that confident. ZETA gives him that much space that he actually sneaks into wine, allows her Divide to peek out along with him as well. ZETA, despite having so many players stationed up by A-Main, they were watching that angle. They knew Paper was going to peek out, but they still weren't able to win in those duels. All right, we've got Depp here, ready to meet something. Who's going to win this duel? Oh my God! And it's something. He is picked back off though. มา And แล้ว does จ้า a check kill from far. The Aldron's going to come in. They do spot Mind Freak behind the box. He's going to teleport back into hell. โอ้ย And eventually Sugar Zero is going to find him too. เหี้ยส่งแบบ3อ่ะ Crucial for Paper X to go together as a team on this retake. That ส่ they งแบบ will, 3จริงครับ coordinating แบบ on นี้ it. Them. Floor banging happening over here from hell into heaven. Oh, not wall, floor. Yeah. ZETA are trying to hold them back though, spending all of this utility to push them off. เอาดู A funny orb there. ไอ้เหี้ยมันมาแล้วครับ ตอนเนี้ยเซต้าเครื่องติด Two by Hell, one by Generator. สตาร์ทติดง่ายด้วยตัวเนี้ย Oh my. And ดูดีเอา they ดู might ดีเอา still do this. Divide is the last one left ถอดไฟล์ over. กันอย่างดีครับนี่ไง Okay, Sugar Zero too fast. Woo, close one there for ZETA. They don't want Paper X to get 12. Obviously 13 is even worse, but like, you know, how many more rounds can you combo together? I mean, that's the real challenge. That's the price that ZETA's paying for this, the success that Paper X has already had. Yeah, I mean, certainly Damn, comes Ted. close. That was a very nice shot. But you have to admire that ZETA are เอาเว้ย still เอาเว้ย standing. ZETA are not backing down. With the way that they're There. holding the site as well, it's just classic good maneuvers. Meanwhile, for Paper X, bringing out the Odin. Oh น่า my เสียดายความสามารถเป็นได้แค่หมา What? หำหอน Suppressive ไอ้ fire. เหี้ย ZETA, you know, รู้สึก trying อยาก to ฆ่าสัต hide ว์ away from it, หมา allows her หำหอน to ไป push อีก up. คงมีแต่เรา Boaz gets ที่ต้องนั่งเศร้า มีหยอกหรือว่าอะไรนะ taken now. Going to อัน be นี้ back here with ไหน this เพื่อนดอก Odin. ไหนหยอกไว้ He is pinged. They're going to try to bum rush him. Oh my God, the spike is now dropped. Spike down. Ding. Oh, and king, Laz nah. is so low. โอ้แลสโซโล Paper X's round, but Oh, แลด he ปา took- ดีแลด No, yeah, there he is. He does get flanked. นี่ไง Planted. บอกแล้ว on the flank as Okay, well. Yeah. Laz is dropped. Something with blade straw on here. Depp has to be ไป ready. แล้ว กับฉัน Good thing is that something ต doesn't อน happen ยัง now. เป็นพาในอุ้ย เอาดูดิเอา That he is! ไทยปะล่ะ โอ้ ไทยปะล่ะ Depp, always ready, Hey, always mate. someone that you can count on. That was ใช่ไหมล่ะ sick. เหี้ย ไอ้เหี้ย เป็น ดู อีเลเว่นนะครับ Round พวก there. ดูไม่เป็นในสัตว์ Deck, you are so. Depp, you are so. ว้าว So we missed that earlier. That's just wild. Yes. เหี้ยพวกดูไม่เป็น But again, it's in these rounds, เหี้ยแม่ง close. เหี้ย from ทำทรงอ่าน Zeta, เกม keeps ไม่ them ทัด alive, keeps the spirits up, and that's something that they sorely need. And then the timeout. 7 to 11. โหดรู้เยอะเหมือนตอนอยู่ฟูลเซนเลยพี่ยุทธแน่นอ ธรรม น ดาครับผม Yeah, man. เรื่องแผน This พี่ is, เป๊ะ เอ๊ะ เพื่อนพี่เป๊ะอยู่แล้ว Great map so far. Zeta's doing it. ผมไหม They're fighting back. ข้อ They're มูล winning ข้อมูล these. ข้อ อั มู น ล นี้ชมใช่ไหม ไม่บางทีมันก็ Funny ต round บมือข้างเดียวไม่ดัง สมมุติเราแผนเป๊ะใช่ไหม แต่ไปให้พวกแบบพวกไก่กาเล่นอ่ะมันก็ไม่ดีอยู่แล้วป่ะ จริงครับจริงครับ ไอ้เหี้ยมันก็ควบคู่กันไป That's a great ลุงก็ side. พูดถูก These sides have all been so much fun.
But yes, I mean, it's แผนกูมันระดับ again, ลีกแปซิฟิก showing ไงไปให้พวกสปิด basically เล่นมันไม่ยาก ideas of how Zeta will play. ไอ้พวกสปิด And that's ไอ้ why เหี้ย we have พวก that สปิดไอ้สัตว์ suppressive fire from the open. We มา have ไม่ได้นะ Zeta slowly ตอนนี้ส pushing ปิด up, เนี่ย ตอนนี้สปิด shooting 2 in พี the ออฟ common นะ spot where อ่อนนี้ you เหี้ย expect Zeta to be hiding it. If no one's there, ตอนนี้ you ส know, ปิด then 2 it doesn't get พีออฟนะครับ at ไอ้เหี้ย least พวกสปิดไอ้สัต โค ว์ ตรตึง But ไอ้ what เหี้ยเอาแผน happens แปซิฟิก in ไป a เล่น lot of เนี่ย this is มึนเดะมันไม่เข้าใจเกม อ่อนไอ้เหี้ยมันไม่ไหวหรอก and then เว้ย Zeta really knowing how to tamper with that, knowing how to hold back, wait for more frags, and then actually execute onto site and able to hold that as สมอง well. ไม่รับ Last play out by B main was instrumental เฮ้ย in allowing ไอ้ for อี Zeta ต้อย to นั้น get 1v2 อันนั้นอะไรเนี่ยเฮ้ย onto the next round. ปกป้องทีมมันปกป้องทีมมัน On a half. อะไรเฮ้ย Yeah. Now on paper, this should อุ้ย be เจ็บอ่ะนะ doable, round นัวนะ here นัวนะนี่นัวนะ for Zeta. They certainly are outgunning them. But there's moments like this where you can see them นี่ get ไง very ไอ้สัตว์ creative here. นี่ไง They're ล่ะ gonna dive in, Impressive. and this is Yeah. just a เริ่มภาพเริ่มมายังแบบสาม massacre. ทรงเริ่มตึงนะทรงเริ่มตึงนะ ทรงเริ่มตึงนะทรงเริ่มตึง Win here for Zeta. Just keeping it simple. We know where they're gonna be. ทรงเหมือน Rush โดน in, get them fragged out, and then we have the site. The timing is great because now Zeta is in position for the post plant. ทรงเริ่มโดนแล้วล่ะ In here. ทรงเริ่มมาจัดอะ I'm always interested in the way something might play in a moment like this. Now, there's a chance they just don't even go in at all. I'm not sure. They might just try to look for a pick if they can. The one thing is that he doesn't have a flash to go in off of, so he might Yeah. just be looking for exit frags with his teammates. Sure. This very well might keep Zeta trapped in on the site unless they leave by B main, and that's also where ชุด something เค could ยอยู่ peek ทีม out. ไหนเกิน3 เดือนบ้างครับ Not a bad idea, though. อุ้ย ก็มีครับก็มีแค่2 ทีมนะครับที่มันอยู่แบบเดียว Oh, man. This is a ก็ไม่ได้ยากหรอก นึกออกปะ แต่บรรยากาศมันพาไป ใช่ ใครจะอยากเป็นแบบนี้ล่ะ Just นะ by the ใครจะอยากมานั่งแพร่มน้ำลายไหลตรงนี้นะครับผ เอ ม อเกียร์ตังค์มันก็ต้องใช้ Yeah. มานั่งตรงนี้มันได้ตังค์ไหมล่ะ It's gonna snap right around Yep. the เห็น rim. ไหมล่ะ มัน เพื่อ ก็ น ไม่ได้เนี่ย แต่เติมเอาเบียนนะ But again, ฮะ แต่เติมเอาเบียนนะ ของมันต้องมีปะ and มันต้องมี recognizing how ของมันต้อง PRX เติม play for those exit ไม่มี frags. ไม่ได้ไอ้เหี้ ไม่ ย ได้ Keep themselves alive for โอ้โห one แม่ more round. 3 เหี้ย more เทน just แม่ to ง tie คุม things up. แจ้ด It's never over. 47ก็เอ้ย until it 47ก็47ด้วยนี่หว่า3 ทีมครับ actually- Something back on the off. 47อยู่นานไม่ใช่เหรอ Does เออ seem a little 47 อยู่ bit นาน daunting, but I don't want to count Zeta เดือนหนึ่ง ไม่ไม่ No, don't give up on Zeta อาทิตย์ yet. เดียว Don't sleep on them yet. But again, PRX ก็ถือว่านานอยู่นะ นานแล้ว accumulating their all เข้าไป teams. ปล่อยแผนครบแล้วไง PRX ครบแล้ว continuously ครบแล้ว looking for picks, and Zeta might be expecting it. They Some heard of that this- wall. Some of this may just come down to the engage over ไอ้ here. เหี้ยมึงเคยเห็นมือปืนรับจ้างวะล่ะมันอยู่ได้มันอยู่ไหนไม่ได้นาน เออมันต้องหนีคดี ใช่ ไอ้เหี้ยยิงเสร็จแล้วก็ต้องกบดาน ไปเรื่อยๆทำงานเสร็จเรียบร้อยทำงานเสร็จเรียบร้อยก็คือต้องไปครับ ยิงเสร็จแล้วต้องกบดานเจ็ดแม่โคตรเท่ A little bit เสร็จภารกิจแล้ว Just trying to suss out any positions from PRX on the B side, and again we're going back to เมื่อ that เช้าดูส sort ปอย of หนังเรื่อง methodical AKA Zeta. อะ 50 seconds ไป left on the ไปหา clock, ดู and เลย then they're ไป rotating ว่าจะดู over เต็มเรื่อง onto ไอ้ the เหี้ย A สปอย site. อย่างมันเลย Dark cover might have North Studio สวัสดีครับเนี่ย There's no one from PRX ชื่อช่อง to ชื่อ really ช่อง receive this information. เดี๋ยวนั่งดูย้อนหลัง พี่สุดที่รักผมหน่อยว่าชมผมโอ้ ลำพึงลำพันถึงมึงทั้งวันทั้งคืนฟอกเอ้ย ไอ้เหี้ยขนาดกูไม่ได้ดูนี่กูยังรู้เลยนะว่ามันน่าจะชมเยอะจริงอะ เยอะเยอะเยอะทั้งคืนเอ้าแล้วไม่รู้เหรอว่าอยู่ตรงเนี้ย Oh my God, he's gonna wrap all the way around here too. มันมีช็อตพีกเหรอบูมันมีช็อตแบบว่า แจ่มๆ as well. คัดบ้าเลย โอ้โห That was sick. งั้นก็ชมมันเละนะฮะ Break it เละ to เทะ Santo. And he's จะไปดู just เล่น done นะ such บอก a เดี๋ยว great มันจะ job เขิน at เปล่า hiding on ๆ the เนี่ย spot. In plain sight, Zeta no idea. Depp trying to go on the offensive, trying to find his form, but 30 seconds left. harder you บ่อย knock ฝาก on บอก that เป็น door, คุยอะไร the พี่เอ้า stronger it stays บ่อย shut. เอ้ย And Forsaken is the one that ถ้าตัวเตี้ยกว่า answers กูไม่เคยกลัวใครนะ Yeah, great closer. Mind Freaks just lurking in Boathouse there. กูตบ They just need one กู more. ตบอย่างเดียวไม่คุย Otherwise, Zeta's gonna have to win 4 in a row. Not impossible. เหมือนซื้อหนังสือชื่อ DX มาใช้แต่ลืมอ่านข้างในว่าเขาเตือนไว้แล้วว่าคนโง่ใช้ไม่ได้ peek out of the dark cover. หนังสือเอ้า Okay. Oh, good yeah, I was clip gonna for แต say. กหนึ่งซัมติงบอกแตกหนึ่งเพื่อน ซื้อหนังสือ So DX already a squishy around here. Aye. PRX, at least. ถ้าผู้เล่นมันชื่อสแต็ก That's
ชื่ออะไรเงี้ยมันก็น่าจะด่าไหวแล้วพอได้อยู่ เพลเยอร์มันไม่ได้ไง มันไปชื่ออภิญญาอะไรเงี้ยมัน Gonna bait out the rotation. พี่เลิฟอย่างเงี้ย เข้าไม่ถึงแผ โอ้ น ยไอ้เหี้ย Nobody's at B. จะได้ได้ไงนะ Not It's yet. a quad stack. Tapi lah. today. Zeta wants to go back there. They're expecting PRX to stay on this point, but it is match point as well. So any mistake and Zeta could have lost it. Def trying to find a little bit more. โอ้โห Backing him up. Ui, Swaps dọc, over hấp the dọc, short. อุ้ยชุบนะมีชุบนะ ดอกทันเปล่าวะ Oh, นั่นไงแล้วจุดเปลี่ยนเลยแล้วเปลี่ยนเลย PRX is still in I'm this. holding. โอ้แม่งเอ้ยจริงยิงไม่โดนอีก Oh, and the nightfall. Last player. โอ้โหโดนลีคอน Gun plays too good. Doesn't matter. ซูซันโตวิ่งมาโดนลีคอนยังติ๊กนึง It's a good attempt, but peeking off of it. Zeta again in the face of danger, in the face of death, they actually just hold still. เอาแล้วอายุธบอกแมป3หรอคัมแบ็กนะ Now back to Comeback that up, comeback. three-round Comeback ดู deficit. ดูแบบสาม Just to go into overtime. Let's see if Zeta could เอ do ้ย it. เฮ้ย It is 12-9. All it takes is one round for PRX. Okay. Round 22. Let's do this. Zeta ดุ hungry to ชิบ try หาย to มึ win งล this อง to ปล่อยมันออกไปดิ overtime. Are we gonna get it? ไอ้เหี้ยกัดเอาตายเลยมึงน่ะ Not forget something Đang ninh này. overextended. เผลอหนีเนี่ย Last time, kind of weakening อุ้ยโอ้โหดู position. มุมเป็นจริงดิ Gonna have มุม to เหี้ยวะน่ะ overextend this time. There's going to be a big push through mid, and Crow actually with some great Oh. gunplay is going to drop both เอาแมป engine. เอาเฮ้ยแล้วมุมเดิมเลยไอ้เหี้ย Strong wave ไอ้ for เหี้ย Zeta คาวมุมเดิม overwhelm จัด the site, but มุม now อร่อย they know. Device right เอา around แมป the แม่งหมุนอยู่ตรงเนี้ยสามสี่ศพอะ map as well. That's Save. so aware. Spike It's a planted. big Ui, wrap round. cái gì They đu vàng still đi. have plenty of time on เหี้ย the วางเข้าไป clock. ข้างในเหี้ย Something ตึงจัดจุด slow วาง walking all the way from here. So I guess they might want to just set up for exit for eggs. Yeah, same plan. PRX knows they have the lead, so they don't ไว้หลังกำแพงได้ไว้เป็นแล้ว Meanwhile, it's just more wind underneath Zeta's sails. Hold up. Devi's going to come here. And Solid that barrel. barrel of the gun gives it Again, away. man, these barrels are too long. They are. These are very long guns. We need the shorter ones. All right, something ready. He gets another one, dashes away. Wow! And, dude. You know, that's what I'm talking about. Clutch. The spike goes แต่ถ้า off. โค It's ตรโง่นัก a เตะดี round แค่ไหน win ก็ for ไม่ไหวเปล่าวะ Zeta, but ตั้ again, ง PRX. ต่อแต่มุ They ก played that แผนก็ไป perfectly. ลอกเขามา It's going to be such an expensive round coming up here for นั่ง นี่ Zeta เป็นพูด now. เป็นพูดถึงใคร Even วะ in a round loss, that you can findพี่หม่ำ tiny หรือเปล่า wins, and yes, we kind of Bên lên joke tọp. about it, but it is something that you have to keep in คิดว่า mind. เป็นแจ๊สไอ้เหี้ย Playing นั่ง it ตอบ out, มุก yes, ไอ้เหี้ย how your third person แม่ง model คิดว่าเป็นต looks. ลกบ้างไอ้เหี้ยมันนั่ง In ต่อ that ไอ้สัส moment, that's something that gave this dude something. ดีนะ An ไม่ใช่กู inkling of ไอ้เหี้ย where Zeta are going to approach from. So, round Bah. win to Zeta. เพื่อนกูจะไปทำอย่างนั้นได้ Two ไง round deficit now. ไม่มีหรอกแบบ But PRX เอา calls เอา the หา time เนี่ย out. อะไรแบบนั้นไม่มีหรอก All it takes is one round to finish this off สง in สาร a พี่ยุทธ 2-0, แบบพี่ to put that first win on the board in an สารอะไร official ฟอก match against Zeta. มันไม่ได้มันไม่ได้ว่าพี่ สงสารตัวเองเหรอฟ็อกวันเนี้ย Well, Bây it's giờ anh đu đi possible ông. for Zeta to do it, but you know they're going to be more limited ไปย้อนดู to get in this next round, and I think น่วมอยู่เห PRX มือนกัน very ทำแนวทาง handle นี้สนุก that เอ้า situation. ทารอนชอบนะถ้างั้นอ่ะ Going to be เอาไหมล่ะ frag. อันนั้นเลสิตแบงค์นะอย่างนั้นน่ะ เอาไหมล่ะฟอก มือซ้ายแบงค์นะ Right เอา now, เห็นบอกอยากเล่นส Zeta นุก is trying to go to ก็ overtime. เดี๋ยวเอาให้เลย From there. So PRX is basically เอาเปล่า trying to figure out exactly the most efficient way to play this out. แนะนำอย่า to ย้อน get เหร to อ the number พร้อม 13. เลย That can be 13 to 10. That can be พร้อมเสมอ 13 to 11. It เรีย doesn't กว่าเล matter ตุ้ม to เป๊ะ them as long as they get out. And that's why this is such a dangerous round. If you were in Zeta's shoes, what do you expect PRX เอ้ย to เอา do? แล้วจะคิดแผนได้ไงขนาดชื่อยังลอกโดจาแคท Do, แล้วเปลี่ยน or เป็น if โด they จา don't, ยุทธ how much time are you gonna have left? เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว มีโดแล้วมีโดหนึ่งอัน But here comes PRX ยุทธต้องเปลี่ยนแล้ววะ on the hunt. All right, we've got something over มัน here ชื่ออะไรวะ in ไหน the ดูชื่อ middle หน่อยดิ again. Is he going to be able to get out? Oh, แบดกล้อง that was scary. มอเตอร์ฟักเกอร์666 โอเค เย้แบดกล้อง โคตรแบด แบ โคตรแบด แบดจริงแบดจริง โคตรแบดจัด ไอ้มึงต้องเปลี่ยนนะแบดยุทธ Oh, be so careful with the market. No, yeah, they made แบ it. ดยุทธมอเตอร์ฟักเกอร์777 เฮียสงสัยต้องเปลี่ยนเป็น Y1T บ้างไงเฮียทางนั้นอ่ะฮะ เฮ้ยโอ้โหนี่มึงพูดรีเริ่มเลย ถึงมึงจะชอบ Cut off the movement อะไรแบบนั้นเหรอ Tiny little problem
problem. Now PRX even shuts the door in their ชอบ faces. พวกนี้มันชอบอะไรแบบนี้แหละ They have to bulldoze through. If they do it fast enough, they might be able to overwhelm PRX's defenses. เอาจบแล้วดิ Okay, GG he đi. could get a read on this. He could get a wall bang too. เฮ้ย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 ยี Oh ตั้ม my god. No. Oh, they're gonna have to really hop around. And เอา it's- ตายตายเอา Oh my ตาย God, ตาย what? เอาตาย What? Forsaken. อุ้ยหูปืนกากไอ้เหี้ยถ้าปืนดีๆเสร็จแล้ว They managed to push through. 30 seconds Now left. timing is fast because PRX is right on their heel. Mind Freak gets one. There's two on ที่แล้วพอ site. ภาพจำมันเป็นแบบนี้ This ปุ๊บ B, หางานยากแล้ววะทางนั้นอะ the 2-0. They're ไอ้เหี้ย hiding แม่งไปแบบ all ไปเน้น over ไป by ทาง now. หาแล้วอะ Something's closing in on them. ไอ้เหี้ยใครเขารับมาแบบเนี้ย ทีมวาลีไงวาลี Smoke that out. Well played. วลีวลี They get two. พวกมึงแม่งแบบทำกูแบบเป็นตัวตลกไปแล้วอะ อุ้ยเจอนะเมื่อ He กี้ saw him. He saw him. Oh my โอ้ย god. โอ้ยโอ้ยดูความเร็วดูความเร็ว He's gonna be over there. เยี่ยความเร็วจัดความเร็วจัด On the other side of that smoke. ขวาเพื่อนขวา He knows he has to be to the right, and he is. That's gonna be it. 13-10 is how we end เยี่ย this. ซัมติงว่ะ A masterclass in retaking the B site. Perfect movement there by something.